À la différence d'un flou classique qui s'applique uniquement sur certaines zones de l'image, le bilateral blur va agir en fonction d'un masque défini par deux paramètres. Ajoutons le modifier sur cette image afin d'en inspecter les options. Le premier paramètre, size, va déterminer le rayon du flou appliqué à l'image. Bien que le radius soit très important, ici par exemple 100 pixels, nous voyons que les contours de ce chat sont préservés. Les deux paramètres suivants, Positional Sigma et Color Sigma, vont permettre de créer un masque afin d'appliquer le flou uniquement sur certaines zones de l'image. Afin d'apprécier la différence entre ces deux paramètres, il est important de comprendre que l'image est constituée de deux composantes, la luminance que l'on peut directement inspecter dans le viewer et la composante nommée chrominance. Afin de visualiser cette chrominance, porteuse des informations de couleur, il nous suffit d'ajouter un constant de valeur 0,5, puis de passer son mode de fusion en luminosity. La luminance est alors remplacée par un gris neutre. Cela nous permet de visualiser uniquement les informations de chrominance, et si nous passons ce constant en mode color, nous écrasons la couleur par du gris neutre, affichant uniquement la luminance. On peut voir que la luminance comporte une image de fort contraste, comme autour de l'œil de ce chat par exemple, mais que les informations de chrominance sont beaucoup moins contrastées et avec beaucoup moins de détails. On dit souvent qu'une image couleur est une image en niveau de gris, avec juste quelques informations de couleur. La compression d'image se base d'ailleurs sur ces principes. Avec ces informations en tête, supprimons le constant et réactivons le bilateral blur. Le bilateral blur va conserver certains détails très fins comme les poils de ce chat ou encore sa silhouette par rapport à l'arrière-plan. Le flou est donc sélectif. Le positional sigma va permettre de comparer la luminance d'un pixel avec ses voisins. Plus cette valeur augmente et plus les pixels dont la luminance est proche de celle de ses voisins vont créer un masque dans lequel le flou va apparaître. La différence de luminance étant très importante entre les contours du chat et l'arrière-plan, cette zone ne sera pas floutée. L'application du flou correspond aux zones où la luminance est peu contrastée, ne floutant pas à contrario les zones contenant beaucoup de détails comme les poils sur le corps du chat. En augmentant la valeur de positional sigma, on peut flouter des zones de plus en plus étendues dont la différence de luminance des pixels est inférieure à la valeur indiquée. Le but de ce modifier est donc de flouter les zones uniformes tout en conservant les contours de l'image. De la même manière, le paramètre Color Sigma va participer lui aussi à la création de ce masque, mais en se basant sur la chrominance. Comme nous avons vu que celle-ci était beaucoup moins contrastée, une petite variation de ce paramètre augmentera la zone de flou de manière importante. Il nous faut donc travailler sur ce paramètre de manière très précise, en pressant par exemple la touche CTRL lorsque nous déplaçons notre souris après avoir cliqué sur le paramètre, ou en utilisant les flèches de notre clavier afin de nous déplacer sur une décimale, puis en utilisant la flèche haute ou la flèche basse afin de faire évoluer ces valeurs. Le bilateral blur peut être utilisé pour lisser les zones uniformes de la peau tout en gardant les contours, ou encore pour styliser des images comme ici la fourrure de ce chat. Lors de son application, gardez simplement en tête ces deux concepts de luminance et de chrominance afin de mieux comprendre comment manipuler ces paramètres.